Актиортә ҟазара аԥшьбатәи акурс астудентцәа рзы иахьатәи аԥышәара аҵыхәтәантәиуп. Ԥшьышықәса идырҳаз адыррақәа ааизакны аҳәынҭқарратә ԥышәарала ихдыркәшоит. Иахьа асценатә бызшәа ҳәа захьӡу маҭәар арҭоит. Егьыс адиплом рыхьчахьеит дара, заанаҵ иҟаҳҵеит уи адиплом, Фазиль Искандер ирҿиамҭа «Ажьақәеи арқьымаҭқәеи» роуп ҳәа иҟаз ала, адиплом рыхьчеит дара. Уажәы аҳәынҭқарратә ԥышәара асценатә бызшәа ҳәа изышьҭоу, дара аҟазара, абри актиортә ҟазареи асценатә бызшәеи дара еивагылоу, еиваҟәоу роуп азыҳәан, еицыз роуп есқьынагьы. Астудентцәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын аԥышәара алагара. Аԥсны жәлар артист Софа Агәмааԥҳа агәыӷра аалырԥшит урҭ зегьы қәҿиарала ишықәгылоу. Ишәо дҟалоит, имшәо дҟалоит, изқәҿио дҟалоит, изқәымҿио дҟалоит, аха ишакәзаалак ҳара ҳааԥсара абра ауаа рҿаԥхьа ицәыраагар ҳҭахуп, хәыҷык ашәара ҳацуп, даргьы ирыцуп, ҳаргьы изырԥхьозгьы иҳацуп, аха сгәы иаанагоит ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа. Актиортә ҟазара астудентцәа рықәгылара иахәаԥшырц иааит ихатәроу актиорцәа аӡәырҩы: Шьалуа Гыцба, Сырбеи Сангәлиа, Роман Сабуа, Ирина Коӷониаԥҳа уҳәа, иара убас ашәҟәыҩҩцәа Анзор Мықәба, Џьума Аҳәба, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа, астудентцәа. Аԥышәараҿы астудентцәа ҿырҳәала ирыԥхьон дара иалырхыз ажәеинраалақәа, ажәабжьқәа, амонологқәа. Рықәгылара иалагеит Фазиль Искандер иажәабжь «Арбаӷь» ала. Сгәы ҭыҵны ицон, сыԥсы ӡаны сӡырҩуан, агәра згон, шәиԥхьыӡ зқәызааша арбаӷь аҽӡаны ашә ишавагылаз. Ԥыҭрак ашьҭахь, илеиҩеиуа амӡырха иқәын, ашьаԥхыц амсақәа ҿеҩа-ҿеҩҳәа икәшо. Уи ақәԥарахь исыԥхьон, аха сара аҭаб иаҭатәазаар еиҳа еиӷьасшьеит. Аԥышәараҿы астудентцәа ирыԥхьеит Шьоҭа Шьқадуа, Кьыршьал Чачхалиа, Ҷыҷыкәа Џьонуа, Баграт Шьынқәба уҳәа ашәҟәыҩҩцәа рырҿиамҭақәа. Аламыс! Исызнамуц арбан убри? Аламыс ламысдам. Сҩызцәа беиацәа срылнаххьеит. Хәдацәа аҟынӡа ауал сықәнаҵахьеит. Смаҵура самнаххьеит. Ааи, ааи! Иазгәаҭатәуп сынтәа актиортә ҟазара иалго фҩык астудентцәа аҿартә театр аҟны аус шыруа, убри аҟнытә ахәаԥшцәа рҿаԥхьа асценаҿ ақәгылара дара рзы иҿыцым. Адица амзаҿа лықәҷҷа лхы шхаз днеины агәарԥ иқәгылаз Алхас ибаҟа дааҵагылт. Илкыз ашәҭқәа ԥшьала инаганы ашьапаҿы инышьҭалҵт. Лхы наган, ахаҳә хьшәашәа инадҵан даагылт. Сгәы чамкит, сыбла иабоз агәра сзымго сшанхеит. Аԥышәара иалахәыз анаԥшцәа еицҿакны иазгәарҭеит астудентцәа рықәгылара зегьы иааизакны ишыбзиаз. Имариам актиор изанааҭ аҿы ирзеиӷьаршьеит аманшәалареи ақәҿиара дуқәеи. Абас еиԥш аҿар баӷьылагьы, бызшәалагьы зегь рыла иԥшӡаны асценаҿы иаабо иахьыҟалаз. Аԥсуа сцена шәзыԥшуп. Қыҭаҿ акала ицәажәо артистра изыруазеи, уи аилымкаароуп. Шәаҭахуп аԥсуа театртә ҟазара. Ақәҿиара шшәоугьы агәра згоит. Егьыс аӡә деиӷьума, аӡә деицәоума, ҳаӷоу-ибааит, ҳазегь ҳаиҟараны ҳаиԥшны. Аха уи аӡбахә иахьа ҳагьаламцәажәароуп. Избоит аргама шәазыҟазҵо, ииашаны шәҽазыҟарҵо. Актиор иџьабаа, арежиссиор дзакәу, абри апроблема ишахәҭоу еиԥш аҭыԥ ишықәым збоит, изхҟьогьы здыруеит. Ҳара иҳамам атеатроведцәа, ҳара иҳамам арежиссиорцәа, иҟаз рыԥсҭазаара шкәакәахааит, уахь иалхымзааит, иаҳԥҵахьеит. Ҿыц анхара ҳалагазшәа убри аганахьала схы збоит сара. Аамҭагьы ҳаиааироуп, амчрагьы ҳауроуп, ахдыррагьы ҳамазароуп. Сшәыкәыхшоуп. Шәлахьынҵа алашазааит, аҟазаратә лахьынҵагьы, ԥсҭазаарагьы алашазааит абри шәхы зқәышәкыз аус, шәманшәалахааит, дара уаҩ игәы иахәаша ҿароуп, узықәгәыӷша, узеигәырӷьаша, ԥеиԥш бзиа Анцәа ишәиҭааит, убри сҳәар сҭахуп. Ахәшьара аганахьала, нас, уи акомиссиа иҟоу иахәҭоу рыӡбозар акәхап, аха са сакәзар шәзегьы хәбақәа шәысҭоит. Астудентцәагьы иҭабуп ҳәа рарҳәеит ԥшьышықәса аус рыдызулоз, ирзааԥсаз рырҵаҩцәа. Аԥшьбатәи акурс аҟны ҳааит ҳазегь ҳаидгылан, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп аџьабаа ҳадызбалаз. Абас асценаҟны ҳақәгыланы ҳцәажәартә еиԥш, асцена ишахәҭоу еиԥш ахымҩаԥгашьа ҳзырҵаз зегьы, сгәы иаанагоит иара аԥышәара ахаҭагьы ишаҳҭахыз еиԥш ицеит ҳәа. Актиортә ҟазара арҵаҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит, урҭ раушьҭымҭацәа имариам актиор изанааҭ рнапахьы аагара рылшап ҳәа. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.